Koman sa va, mésyé Toto ? Kosa ou antrinn fé, ou la ? Ou antrinn éséy koup in plastik an shofan in kouto ? Ouais. Ah bon ? Ouais. Apré, nou fé, nou gard pa. Ou gard pa ? Ouais. Donk, i fo koup tout. Bin ouais. É ou kroi ou la gingn koupé avèk sa ? Hein ? É alor, koman ou koup osi, ou, mésyé Milien ? Si tu viens danser dans mon pays, prends ton mélanchon, mets à côté. Sé gabou bon, sa lé zoli. Le calypso, i fé tro soté, la dans atomik, i fé tro bouzé. Amèn alé, mon séga piké. Oté ! Si tu viens danser dans mon pays, prends ton émotion, mets à côté. Sé gabou bon, sa lé zoli. Le calypso, lé pa tro konpliké, la dans atomik, i fé tro soté. Viens danser, Kanal Austral, ouais ! Viens danser, Bassin Labou, i goma pa ou, vien aou. Viens danser à Bassin Labou, i goma pa ou, vien aou, ouais ! Kanal Austral, lé mazistral. Ah, bin, kosa ou antrinn fé, ou la ? Kosa ou antrinn fé avèk la boit la, ou la ? Bin, Toto la amenn in boit pou, mé néna dé konpartiman dedan. Non, bin, li té vé in sèl, li, pou mèt de sèl, ouais, é lot pou mèt poiv. Oui. Bin, sé, ah, bin, li la pa gardé kan li la ashté. É donk la, ou anlèv lé konpartiman. Mé sa i anlèv. É an mèm tan, mi éséy fé in ti linstriman de mizik avèk, ou la vi ? Ah, dakor, bin, voilà, oui. É konm di Richard la di, nou lé parèy malgash, nou la, nou, Système D. Système D. Ah bon ? Ah bon, mé la, mi oi Système D avèk kouto ki shof la. É la, ou dékoup le plastik avèk in kouto ki shof. Oté, Système D vréman, hein ? Bon. Bon, mé la, sa zot, hein. Nou artrouv an kuizine dan in instan, alor. Ouais. Hein. Non, film pa. Film pa ? Bon, mé nou artrouv talèr, alor. Sé bon ? Ou la amenn out, koman i apèl sa ? In konbo, in bonbon, in machin ? Koman sa va ? Ou lé bien ? Sa va. Sa va, bienvenue. Bienvenue. Zot la trouv shomin ? Oui, nou la trouv shomin fasil. Ah, zot la trouv shomin, zot lé bien armé la, alor. Eh bin, alon, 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 alon. Nou lé la, nou prézan. Zot lé la. Anfin, zot lé la. Zot lé la. Bonjour, monsieur. Nou trouv la pis. Zot la trouv la pis. Lé bon, bin, rant azot alor, rant azot, rant azot. Hein ? Lé bon, lé bon. Bin voilà, tout le moun lé arivé, bien. Ouais. Bin, moto arivé, moto. Moto ? Domaz, banna pa gingn mont an moto. Hein. In not foi, banna va vni an moto. Lé bon, alor, Christelle, banna i vien an moto, sa, non ? Bin oui, mésyé la, li na plin moto, sa. Ah, bin oui, li la fé lémision Tony Véléodome. Ah, voilà. Hein, sé sa. Nou la fé in rankont avèk zot pou manz in pé. Hein. Moto, nou lès laba. Moto, lès laba. Proshèn foi, nou amenn la moto. Lé bon, proshèn foi, amenn la moto, alor. Voilà, tout sera bon. Lé bon, alor. Hein, i koné isi, eh, koman, mon moto ziska isi, hein. Ah, bin, voilà. Nou la fé dé soiré moto isi, hein. Kan banna sra fini kui manzé, é gard lé dé Christelle sra pli gran ke l'Italie, oui, ouais. Ah, oui, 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 oui. T'as raison, tout talon. Ah, sa, sé lé kui. Ah. Christelle, pourquoi tout talon ? Non, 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 isi, tro danzéré, talon. Tro danzéré, talon. Ouais, ouais, parske la, lé tro partou. Bon, lé bon, la. Mé, eh, nou pèrd pa le tan, ou koné. Ah, bin, nou atak dirèk, la. Lèr fine vié. Ah, bin, nou atak dirèk, la. Lèr fine vié. Ou koné lèksprésion, lèr fine vié. Lèr fine vié. Lé bon, Richard, tu connais l'expression, comment ça va ? Ça va, ça va, ça va. Ça va, l'expression en créole, l'heure est vieux. Non, je connais pas. Ça, c'est pas malgache, ça. C'est pas malgache. En malgache, quand on est en retard, on dit comment ? Alors, talalava. Talalava ? Talalava. Talalava. Ouais, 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 ouais. Eh, talalava. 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 Lèr fine vié. Sé sa, alor, hein. Bon, alor, komansé, alor. Talalava, oui. Bon, mésyé Tony. Oui. Mé bon, nou pé komansé. Alor, kosa ou fé kui anou, la ? Di anou in ti kou, kosa ou fé kui pou nou ? Bin la, na pintad. Hein. Konbava. Ouais. In gran klasik. Poi. Hein. Gro poi. Ouais. É ton masalé. Hein. Le rom whisky, bonbon piman. Bin, le rom whisky, i mèt dan kari, sa ? Non, mé sa apré, mé la, ma fine di aou kari, moin, la. Ouais, mé sé ou, l'abus d'alcool est dangereux pour la santé, à consommer avec modération. Eh, dan le kad la. Sauf si ça va dans le cari. Dan le kad la, té. Ah, i fo donn in ti zafèr. Bon, moin, mi boi pa, moin, hein. Ouais. Mé, la, amenn in pé pou zot osi an mèm tan, si ou boi in ti kou. Bin, nou, nou boi pa, nou. Konpran ? Nou, sé pou mèt dan kari. Bin, non, mé dan kari, nou va boir, nou. Mèm si i boi pa la, si la tab kréol, na touzour in boutèy de rom. Ouais, mèm si i boi pa. Ouais, pou fé bril le tang, si na in tang larivé. Ali, aport la savèr si koté. Hein, é la, sé koi sa ? Sé in ti apéritif, in ti apéritif. Trap samousa, ah, trap samousa, atann in ti désèr, mé na dékouvèr talèr. Na dékouvèr ti désèr talèr. Fé mézon. Fé mézon, talèr. Fé mézon. Hein ? Nou éséy. Ouais, ti kalité mézon, koman i lé ? Mé ouais, ti kalité mézon. Eh, alon komansé, alor. Hein ? Hein, alon komansé, alor. Bin, nou komansé, trap, bonjour. Na rien a voir ladan, mésyé Hospital koné. Ah, Johnny ? Ah, mèm travay avèk li. Ah, mé pas bon, bonjour. É té doi donn aou in afèr par rapor samdi. Mi koné, mi koné, mi koné, inkièt pa ou, lé bon. Solidarité. Solidarité. Lé bon, ok. Bon, bin, sa va. La, sa va, nou. Eh, Milien. Nou néna in plato, mèt in pé bann piman dedan. Milien. Banna, on diré sa fé kuizine rienk avèk boutèy rom, té. Pran kont in pé. Banna, ouais, pa tout. Hein ? Banna, li piknik. Piknik ? Piknik, basin labou. Piknik, basin labou, alor. Ah ouais. Alé, bon, alor, ok. Dèk i ariv, alim do fé tout suit. Eh ben, toultan nou rogard dan télé, ouais. Ah. La, nou di, na ni, ouais, in ti kou sir plas. É alor, ou pé vit, parske la, ou pé vizité, ou la, dèk ou la arivé, la di konmsa, zot lé an rotar. Oui, nou an rotar, parske amoin, koté Sin-Benoi, navé in ti laksidan. Ah, voilà, donk, voilà. Navé in ti lafèr, in ti laksidan. Lé pa grav, lé pa grav. Mé on est là. Lé bon, nou lé alèr. Lésansièl. Ah, oui. Nou lé dan le tan. Ouais. Hein ? Ah oui, sé tout sa. Nou té pé pa ariv an rotar, nou. Hein. Té ariv dan le tan mèm. Mé bon, la, ou lé dan le tan, la. Ah, oui, hein, ou la konpri koman i fo fé pou alim le fé, la, alor. Oui. Hein, le fé té alimé sèt aprémidi, fine tinn in ti pé, hein. Oui, voilà, voilà. Shof in ti pé. Fine tinn in pé le fé. Hein ? Le fé lé tinn. Oui. Hein ? Ben. Eh ben, in ti pé an rotar, lanboutéyaz partou, la rout litoral lé baskilé, tout sa, la. Eh, Milien, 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 konm do fé fine tinn, la, ou koné lékspresion, i di konmsa, sa tinn limit. Mon mimit. Ah, té néna in ta mimi, hein, té néna sa. Non, mé sa tinn mimit, mimit. Sé lékspresion kréol, sa. Ben, kan i di sa, kan i, konmsa mèm, kan i sa koné sa, oubien mi bat ton mayi. Ah, ou bat ton mayi, sa tinn mimit. Mi bat ton mayi, mi koné ton nénèn. Ah oui, sa osi, i di sa osi, néna in ta vèrsion. Ah ouais, mé sa, langaz, non, mé sa, non, sa in pé. É la, gard bouga koman i souf sou le fé, la. Mé ali, ali, la, rogard la. Eh ben. Atansion, déza, nou na bonpé de gaz karbonik la, hein, sé pou sa ke mintnan, le fé a boi lé intèrdi a Paris. Hein, é la di konmsa ke tout nout bann vié gramoun la alim do fé la, hein. Banna lé mor bonèr parske zot poumon lété ranpli de gaz karbonik a l'intérieur, dioxyde de carbone. Ah, la di boukan lété viv lontan, manti sa. Ben, mon papa lé mor 84 an, mé li la souf do fé lontan, li. Ah, voilà, justement. Ah, mé sa souf in pé osi, moin, pétèt ke amoin ariv ziska 84 an, hein. Ou konpran, hein ? Tout à fait. Mé la, sé souf do fé, moin. Ou vé pa in afèr konmsa ? Ah oui, sa la souf ladan mèm. Hein ? Tiyo la. Ou koné pa koman i apèl sa, ou ? Nou apèl sa in tiyo, nou la fout dedan avan. Lé bon. Ben la, nou fé in pé amiz-gèl pou amiz in ti pé la gèl. Pou amiz in ti pé la gèl, hein ? Richard, ici, on a des gueules pour s'amuser. Amiz-gèl, amiz-gèl. Hein, lé pa in pé péjoratif, sa, amiz-gèl. Amuse-bouche, c'est bien, mais amuse-gueule. Amuse-gueule, c'est un peu, hein ? Hein, et quand on dit comme ça, hein, je vais te donner un coup de poing dans la gueule, c'est péjoratif quand même. C'est ça, c'est ça. Hein, c'est pas trop bien. C'est mieux amuse-bouche. Amuse-bouche. Amuse-bouche, c'est mieux. Amuse-bouche. Ah. Hein, mais qui a inventé amuse-gueule ? Kan i di amuse-gueule, la, kan lé for, i amiz la gèl vréman. Ah bon ? Ou konpran ? Kan na bonbon piman oubien bann zafèr for, la. Hein. Lontan, té di amuse-gueule. Bon, sa sé bann zafèr lontan. Zordi, bon, nou lé in ti pé fransizé. Fé ke zordi, banna i rant in pé dan amuse-bouche. Ouais, amuse-bouche. Bann nouvo zénérasion. Voilà, voilà. Nou, bann ansien zénérasion la, nou lé in ti pé bann lang kréol dopi lontan. Préliminaire au repas. Hein, ke sa, sé sa, konmsa i apèl sa in préliminaire au repas. Non, parske i koné pa si i di amuse-bouche ou amuse-gueule. Amuse-gueule, amuse-bouche, bah, amuse-gueule, i fé in pé pa tré, bon, pa tré bien. I amiz anou. I amiz anou. Ouais, ouais. On fait la musique, on amuse main. Amuse main. Mais Richard, quand on amuse la gueule comme ça, là, après la gueule, on peut plus mettre rien dedans parce qu'on peut plus manger, parce que ça remplit le ventre, ça, hein. Hein ? Ah ouais, ouvre l'appétit alors. Ah, d'accord. Et en plus, t'as des cacahuètes en plus et tout ça. Ah, ben oui, il a tout ça. Ouais, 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 mais, eh, Christelle, apré, kan i manz sa, i manz pi. I fé ésprè, sa. Pi sa, i fé ésprè. Eh, konm dan in réstoran shinoi, i donn aou in pé zafèr salé avan pou manzé, kakawèt salé, omoin konmsa, ou manz pa bonpé. Kan néna dé pla a volonté, la, ou koné, hein ? Néna pou manzé, i manz tout sa. Hein. Sa, néna sèrtin moun i mèt amuse-gueule, bon, i mèt in ti pé kari, mé la, néna pou manzé, nou tout la. Ouais. Ou konpran ? Mé bon. La, nou, ou la invit anou, nou lé bien kontan ou la invit anou, parske, bon, sé in promièr pou nou. Hein. É nou, ti manou, VTR. Ouais. Mé fransman, ou la fé in bon trik. Ah, mèrsi bien. É mi pans ke lavnir, si nora dot team moto va vnir, hein, é sa va bien pou Kanal Austral. Mé bon, hein. Non, mé nou va parl in pé de moto talèr, nou dé. Oui, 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 t'inquiète pas. Lé bon ? Nou va parl de moto. Bon, Christelle, lé bon ? On y va ? Hein ? On commence la cuisine, alors ? I mank ankor in ot ti pla. É sa fé ankor in ot ti pla ? Lé bon, alor, amuse-bouche mèm ? Lé bon, ok. Bon, Milia, kosa la arivé ? Hein ? Hein ? Kosa la arivé la ? Pa ariv rien, poz in pé késtion partou. Poz in pé késtion partou. Gard koman i lé. Hein ? É bon, alé, bon, é rogard le fé, koman i flanm bien laba la. Sa, li tié, li fé la kar demoun, sa. Hein ? Sé in ponpié, sa, non ? Sé in ponpié ? Hein. Dakor. Ah, é alon oir in ti kou, la, i paré na pintad laba lot koté. Ben, na pintad ki lé la isi, na pintad ? Alon oir in ti kou pintad, alor. Mé solman, la. Hein. É ben, ou fé pintad, ou ? Non. Koman fo dir sa, mé sa, koman la ? Apré, ou koup sa. Oui, mi koup sa. Donk, gard si la asé pou tout la. Sinon, la asé pou tout la. Bon. Ouais. Gardé. Sé bon. É koman i fé pintad ? Pintad, bin, mi koné pa si sa fé kui, bann... Ah non, non, mé atann, non. Zot i koné ke Midi, li fé lo pintad. Non, non, ou koné, li fé dindon, li fé pintad. Ah, li, oui, li fé lé zanimal, konm i di. Li di pa lé zanimal. Fo pa mèt dedan, mé nou ki éséy lo pintad. Mé bon, la, lo pintad lé la. Ah, la, li va. Pintad, in. Bon, pintad o konbava, alor. Yes. In ? Lé bon, in ? É zot la amenn lo konbava é tout, oubien sinon, nou na lo pié konbava déor laba, i fo sa, i sa. Non, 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 amené, amené. Bon, lé bon. Konbien pintad néna la ? Dé pintad ? Ouais. Bin, lé bon. OK, alor, lé bon. Bin voilà, lo fé la pran, alor. Ah oui, trankil. Pran lo boi in ti pé imid, ouais, lo boi in ti pé imid, in. Mé sa, sé lo boi apré landmin kou d'van, sa. Ah, bin, apré, apré siklone. Ouais, voilà. Bin, ou ali, la. Ou ali, tchi. Donk, du kou, la, li pran, li na in ti pé d'mal, mé sa va, li dousman, dousman. Mé kan li la parti, la, mon noir, in, in trin a grann vitès. In, parèy diesel. Voilà. Diesel. Voilà. In ? Ouais, voilà. Kapot i roul la dsi mèm, ouais. Ah, ma bien di, son Ducati ali. Lé frèr, son Ducati, son moto, li. Ah bon ? Lé long pou alé, lé dir pou dékolé, mé ou ka parti apré la, lé konm lo fé, apré sa va. Ah, ou kan ou marsh, ou marsh avèk out égizèr é tout. Ah, fréro, in bon mason na touzour son triyèl. Ah bon ? Bon. É in bon kuizinié ? Na son vès. Ah bon ? Mi voi pa, mi voi pa, mi voi pa lo vès, moin, la, in ? Lo vès, sé lo boug. Ah bon ? Lo vès, sé lo boug. Sa mèm, sa apèl aou mésyé vès, moin, la. Ah, lo vès, oui, lo vès, mé pa lo vès. Mé bon, ou lo bès, la osi. Kisa i koné, in ? Talèr nou va konèt, in ? Kouto pa in pé tro pti pou koup ali, la. Ah, sa va, sa va, sa va, sa va. Ah, bin, ou néna, ou néna, ou néna, ou néna sa osi, in. Ah, lé bon, lé bon, lé bon. Bin, in ti pé la pat dedan osi, lé bon osi, in. Ah oui. La viann lé zoli, in. Ouais, bien rouj. Zoli, in. In, sé in pintad, pintad bien soigné. Bien soigné, sa, in. Ouais. On diré bien manz in pé maï osi, ah, pintad, bin, la, non ? Ou voi ali koman li lé in pé zone konmsa, la. Ouais. In ? Mé voilà, la viann koman lé roz. Mi voi ali la, mi voi ali bien la, konmsa, la, regard sa. In ? Ti pintad o konbava. Ah oui. In ? Sé bon. Atansion out doi, in ? Ah, sa va. In. Sa va, oui. Ah, moin, mon kouto i koup, moin. Konm i di. Toi, moin, mé Nico. Ah, la ou sa atak out ton, la. Out ton lé zoli, in, bien fré, in. Ah oui. Ouais, ou té gingn mèm fé tartar sa, la. Sa, lo ton fré, dèrièr la kour, mi soign sa dan mon basin. Ou soign sa dan lo basin. Ouais, ouais. Ouais, ou mèt in pé d'sèl dedan. Ouais, ouais, i doi kout in shèr, bann sashé d'sèl, i kout 1,50 euro, in. Lo sèl lé iodé. Lo sèl lé iodé. Non, non. Lé bon. Bah, sé fré, lé bèl, koman. Ouais, ouais, non, lé zoli, lé bien fré, na lo ton, la. Ou anlèv la po, alor, in ? Ah oui, fé in ti masalé, anlèv. Sa fé in ti masalé lo ton, la, alor, in ? Masalé lo ton. In ti masalé lo ton, in ? Masalé lo ton avèk pintad o konbava. Pintad o konbava, regard amoin sa. Mi voi ali la. Ouais, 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 ouais. Atann, atann, atann. Fé in ti kou lo bri pintad, la. Ah, li gingn pa, li la di ke li fé lo bri dinn, li gingn pa fé lo bri pintad. Fé lo bri dinn, la, ouais, in kou, la. É voilà. Ou anlèv lo zo, ou anlèv tout, la, ou pran rienk la shèr, in. Ah, bah oui. Voilà, in. Ou na asé, ou la, in. Mi rant, mé na in kaméra, i rant dan sashé plastik, ou. Ou la vi in moun, na in kaméra, i rant dan sashé plastik, ou. Mé bon, lé nouvo, sa. Bin, é si ou trouv in afèr, ou zèt dan la poubèl, lo kaméra i rant dan la poubèl, konmsa, gard. I voi ou. In, ou voi sa, in. Touzour. Bin, na rienk isi, Kanal Austral, i spas konmsa. Alor, bin, nou lé la. Nou di lé partou. Ah, exactement. Voilà, lé bon. Bon, mé sa va, moin, sa, mi rovien in instan talèr, in. Bon, alé, alé, in. In, ma fine zot kashèt bann boutèy la. OK, zot osi la. Sa, lasézonman. OK. Sa, sé pou asézonman, sa ? Pou fé flanbé. Pou fé flanbé ? Asézonman. Ah bon ? Asézonman nout boush é lo marmit. Ali fé flanbé. Ah bon, néna inn dopi talèr, kan fé flanbé la. Ali, sé kan nou voi roz, sé bon. Kan nou voi roz, sé bon. Non, mé sa va, sa va, sa va, sa va, sa va. Kan i flanbé la, omoin nou koné na pi de problèm avèk lo fé. Voilà, avèk in ti pé de pèrsévérans, lé bon, sa va, li, in ? Trankil. Lé bon, lé bon, OK, alor. Dakor. Bon, mé la, sa zot mèm, sa va, moin. Mi rovien in instan. Ah ouais, bien, mé sa. Sa va, koman sa va ? Ah, ben, merci beaucoup, et puis, content de m'entendre. Bienvenue à La Réunion. Ah, ben, en vacances ou bien ? En vacances, en vacances, 15 jours. 15 jours ? 15 jours, pas plus. Mé koman 15 jours isi à La Réunion ? Mais 15 jours justement pour découvrir et puis voir un peu la famille. Décompresser un peu aussi. Voir la famille et puis décompresser. Comme là-bas, il fait tellement froid. Ouais, ouais. C'est l'occasion d'avoir un peu de chaleur. Ah, alors, quel endroit là-bas en France ? À Mulhouse. À Mulhouse. Il fait froid là-bas. Ah, très froid. On a quitté à moins 1 le matin. Ouais. Et on arrive à Paris à 8 degrés. Ah ouais. Pour arriver ici à La Réunion, 30 degrés. Ah ben voilà, un choc thermique, quoi. Choc thermique directement. Ouais, ouais, ouais. Imagine le cerveau, il bouillonne, là. Déboussolement total. Ouais, ouais. D'accord. Et là-bas, on regarde aussi Kanal Austral, on regarde un petit peu. Mais là, franchement, je connais toute l'équipe, Toute l'équipe, vous connaissez ? C'est l'équipe choc. Ah bon ? Ah, et puis on connaît Patrick, on connaît Toto, on connaît, hein, même Richard, tu connais, notre technicien, oui. La fille aussi, et puis tous les enfants. Ah ouais. Par rapport à tous les voyages, ah oui, bah, nous, on voyage avec les enfants par rapport à tous les voyages, Bali, Madagascar, tout ce qui suit. Et franchement, on voyage avec vous. Ah, d'accord. C'est ça qui est bien. Super, viens voir, viens voir. Et puis tous les, regarde cette équipe de choc là, hein. Déjà là, regarde là, le thon qui est en train de... Le l'espadon. C'est un thon, c'est thon rouge, ça, hein. Thon rouge. Thon rouge. Ouais, thon rouge. Hein. C'est un nouveau race. Albator. Albator. Le thon Albator. Albator, pas Albacore, hein. Albator. Albator, Albator. Allez, choc la cuisine, viens voir ça, viens voir ça. Une pintade. Une pintade. É ou sa mèt out pintad pou fé rann ali son lo la, alor, hein ? Hein ? Un petit peu. Fé revnir ali in ti pé. Voilà. Konmsa, sur le feu de bois, hein ? Ah oui. Pintad au feu de bois. Pintad au konbava, hein ? Au konbava ? Ouais, konbava de la kour. Ouais, ouais, ouais. Donc, c'est pintad péi, alors ? Ah oui. Ah oui. Pintad la kour. Vous avez vu ça, comment la viande est rouge, là ? Regarde ça. Voilà, hein. Ah ouais, super. Voilà, voilà, voilà. Lé bon. É tout est coupé là, le petit zo, le petit machin, tout i rès, i jèt tout la. Voilà, sa la fini le déshé, nou jèt, nou. Voilà, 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 voilà. Ou la déza vi in goshé i koup in ton ? Goshé, c'est le meilleur. Sa, sé in ton gosh. Albacore ou Albator ? Kèl ma di ? Ouais, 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 ouais. Un massalé de thon. Ah, massalé de thon, c'est bien. Un massalé de thon frais, hein. Et ma femme, c'est une Malbaraise, donc elle connaît bien le massalé. Ah, ben voilà. Donc, on mange créole, beaucoup créole. Beaucoup de créole là-bas ? Eh oui, mais moi, là-bas. Eh, ah, ou la mèt de luil si lo fé, ou la ? Ah, ben, ben. Regarde ça. C'est ça, c'est ça, il faut. Vous connaissez l'expression, on dit, on met pas de l'huile si lo fé, là ? Non, c'est ça, il faut voir. Ah, regarde ça, comment il est joli, là. Mi voi ali, mi voi ali, mi voi ali, hein. Ouais, ouais, ouais. Sa pou linstan, mi fé tchwa. Ou koné sa, ou, ti bri la ? Mi voi, mi voi, mi voi, mi voi, mi voi. Mi voi, voilà. Bon, et puis après, l'équipe qui prépare les épices, c'est l'équipe de choc quand même, hein. Ah, ben, bien sûr. Lé osi inportan ke le bon kuizinié, sa. Hein. Ben oui. Ah, ouais, ben oui, il faut, il faut, il faut. Ah. Eh, l'ékip football, i zoué a 11. Ouais. Ben, l'ékip kuizinié, tout sak i mèt la min dedan, lé bon. Lé bon, dakor. Sak i tourn, i fo pa mélanzé. Ah, la, isi, i kont pa. Ah, alors, même si t'es pas 11, c'est pas grave. C'est ça même. Parce qu'il y a une expression qui a dit que, monsieur Tony, quand on aime, on compte pas. Ben, i kont pa mèm. Jamais. Di banna vien boir in kou, vien pa boir in kou. Hein. Ah, ou la di arèt boir. Konpran ? Hein ? Boir dolo. Non, mé, bah, vien arèt. Ou koné, dan télé, i pa di boir konmsa shak instan. Banna, mé ou koné le provèrb la ? Ouais. I fé sho. Ah, boir in ti dé, non. Ouais, voilà, hein. Konpran ? É tout, ou koné le provèrb ou pa ? Oui, di ali. Si Mohamed va pa la montagn, hein. La montagn vien a Mohamed. Voilà. Mé bon, alor. Ok, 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 ok. Bon, mi invit aou alé voir le liv avèk Animal osi, parèy, hein. Voilà, hein, pou lé Malbar. Ça, c'était le livre de la jungle, je crois. Ah bon, dakor. Ou la vi lékip VTR, koman i aktiv la ? Ma vi, ma vi sa. É banna la, banna i yèm sa. I yèm sa. Hein. Ah, i koz pi ditou, hein. Lé manzé, mon pi. Patron lé la, donk nou di oui, oui, chef. Ah, oui, tonton. Dakor, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. La, ben, mé in pé la fimé, mé lé pa grav, va alim ali in instan. Voilà. É la, sa fé revnir out pintad. Voilà, on quitte un petit peu le marmite bien chaud. É apré, ou fé revnir le pintad, hein. Voilà. Hein ? É la, la trouv la teknik, hein. La trouv la teknik, li, hein. Ah, ouais, ouais. Mi voi ali, gard sa, gard sa, koman lo fé sa va bien ansou la. Hein. Défoi la, in bon kou d'pié dan lo fé, hein. Dan lo fé. La, i rann sèrvis, hein. Oui, mé vo myé mèt la min. Ah bon, mèt la min. Vo myé mèt la min, méyèr. Ah, mèt la min, méyèr. Bon, mi lès azot fé revnir ali, mi revien a linstan. Lui, c'est la lumière du feu. La lumière du feu, la lumière du réverbère. Tu connais le Petit Prince dans le film La lumière du réverbère, hein, ben, li, depuis tout à l'heure, il essaye d'allumer le feu. Eh ben, il a du mal, hein. Ah, mais c'est bien ça. Parce que le bois est mouillé. Et qu'est-ce qu'on prépare là ? Pintad, un cari pintad. Pintad o konbava. On va goûter dans un instant. Ah oui. Pintad o konbava. Au konbava. Ouais, ouais. Et puis, banna la dsou la. Hein, la dsou la, Kim, viens voir ça. On peut pas deviner kosa néna la dsou. Attends, mais là... Là-dessous ? Ouais. Bon. Il bouge encore ? Non, non. Non, non, parce que banna pa mèt de sèl. C'est un massalé de thon frais, thon frais, albacore, thon rouge, ce soir. Hein ? Pour ceux qui mangent pas de viande. Oui, bien sûr. Voilà. Hein ? Bon, ben voilà. Ça, c'est l'équipe de cuisiniers, l'équipe de team VTR. L'équipe des motards, motards, hein ? Ils sont pas venus avec les motos, mais Sé tout gonm. Eh ben, bon courage. Voilà. Et puis de l'autre côté, tu as l'équipe de... L'équipe de mangeurs. Ouais, l'équipe de mangeurs. Eh, Richard, t'as vu Richard ? Tu connais Richard ? Richard, 17 ans chez Kanal Austral quand même. Hein, c'est notre technicien. Mais oui, on s'entend déjà. Il y a longtemps. Oui. Depuis, ça fait 15 ans. Oui, ça fait 10 ans, ouais. 10 ans ? Ah oui, au moins 10 ans. Au moins. Au moins 10 ans. Ça va, Richard ? Ton visage, il me revient maintenant, petit à petit, là. Mais en passant tout à l'heure, Bon, je te laisse aller te mettre à l'aise, hein. Voilà, pandan se tan, zot la, le pintad, li revien, hein. Ah, li revien. Enfin, mi koné pa si li la parti, mé an tou ka, li revien. La fine ariv dan marmit, la. Ou fé ti pé par ti pé, la ? Voilà, ouais. Fé pa tout d'in kou, alor, hein. Tout d'in kou, voilà. Ti pé par ti pé, alor, hein. Mé bon. Donk, nou manz in bon kari pintad. Voilà. Bien frit. Voilà. Hein, i pran le tan pou fé in bon afèr. Oui, i pran le tan. In zanfan, konbien i pran le tan pou fé ? 9 moi. Ah, mé i dépan. Akoz i dépan. I dépan, 9 moi, mé konbien de tan ou la pran pou... Ah, apré, i dépan. Hein, défoi sé 10 segonn, défoi sé 10 minit, défoi sé... Ah, mi plézant, hein, OK, hein. Non, mi plézant, ah, dakor, hein. Koz pa larivé. Ou pé plézant in pé isi dedan, non ? Ah, ben, hein, i plézant in pé. Banna i demann amoin konbien de tan i fé in zanfan. Konbien de tan i pran fé in zanfan ? Konbien de tan i pran ? Non, la pa demann la fanm, la demann aou. Hein ? La pa demann la fanm, la demann aou konbien de tan i pran. Mé i dépan, sa i dépan de, si la fanm, 10 segonn, 15 segonn, 20 segonn, 30 segonn, 40 segonn, mé 1 minit. Eh, pou bien fé, i fo pran le tan pou fé le bon marmay, hein. Ouais, mé si ou la pran plis de 5 minit la, hein, i gingn pi marmay la. Ah, ben, kan marmay... Odela de 5 minit, sé le plézir. Mé marmay i sant an plézir. Ben voilà, marmay i sant an plézir. Marmay i sant an plézir. Lé zafèr, ouais. Eh, sé bon. Dopi le tan la, sa i koné pa rien la. Eh. Ah, ou mèm. Ah, ben, lé bon, alor, OK. Marmay la, pétèt, odela 5 minit, 1 segonn, 2 segonn. Ah, i fé chanpion. Ah, i fé chanpion, hein. 5 minit, i fé chanpion. Ouais, ouais. Chanpion, chanpione, atansion, la. Ah, dakor, ah, bah oui, bah oui, bah oui, bah oui, atansion, hein. La chanpione osi, hein. Bah oui, bien sûr. Bien sûr, i dépan si sé XX oubien YY, hein. Voilà, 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 voilà. Hein, d'apré le kromozom, koi. Ah, li sé shanpion, li. Ah, li sé shanpion, li ? La shanpion isi, alor ? Ah, li sé shanpion, li. Ah, li sé shanpion ? Ah, li sé shanpion. Stan. Ah, ou sé shanpion ? Eh, atansion, ali di plis d'10 minit, hein. Ah bon ? Eh ben, moin, kar d'èr, 20 minit, hein. Non, mé la, odela de 5 minit, sé pou le plézir. Ah ben la, oui, la, le plézir, oui. Ah bon, ah, lé danzéré, li. Ah, nou na dé shanpion é dé shanpignon. Ah ouais, kan sé lé kui, ouais. Ah, plis sérié ke moin, la. Bon, fé in ti kou a Johnny. Ouais. Fé in ti kou a Johnny Hospital. Alor, ki nou rogard, la. Exactement. Lé an profit di nou, pas bonjour de Johnny Hospital, Kanal Austral, nou lé la, nou lé prézan. Si nou pé fé in ti big up, bien sûr. Solidarité, samedi soir. Nou donn la fors. Bien sûr. É sa, Johnny va konprann, nou donn la fors. Pou samedi soir, o Stade de l'Est. Lékip VTR lé la. Nou sa fé in ti partaz su Kanal Austral. Mèrsi sak i invit anou. Enfin, i fo pa donn le non. Non, pa bezoin, pa bezoin, pa bezoin. Parske i fé piblisité. Mé nou, nou anons pa Kanal Austral, i fé konmsa, sa. Voilà. Voilà, voilà. Mé fo pa fé la pub, la. Ah, fé pa la pub, fé pa la pub. Zamé de pub shé Kanal Austral. Voilà, exactement. Mèrsi. Ah non, ben, sé moin, parske laba, mi apèl patron, mi apèl patron, non. Ah, mé na in patron. Voilà. Hein, na pa, mé apré, i dépan ki pèy o fin du moi, hein. Ah, sé, voilà. Mi koné pa non pli. Sé li le vré, sé li le vré, le vré. An tou ka, voilà. Lékip Rogaille, machin, nou reprézant osi, nou lé la, nou an plas. Big up Hospital, big up tout lékip, big up la team VTR. Mé isi, apré, pèrsone la di kosa i vé dir VTR, té la, ziska mintnan. Ouais, ouais. Ah, la, vélo tout terrain. Non, vélo tout route, tout route. Vélo tout route. Vélaïdon, Tony, apré, kosa dernié ? Voilà. Racing. Ah, excusez-moi, c'est pas vélo, c'est moto. Moto. Mé akoz mèt V la, V, sé vélo. V la, sé Vélaïdon. Ah, dakor. Non. Tony. Sé moin. Ouais. VT, Tony. Bah alor, VT, Tony, i pé èt Racing, i pé èt Réunion osi. Ah ouais. Ou konpran ? Ah, dakor. I fé parti de La Réunion. Ouais. Ben, nou, le team VTR, tout le bann motar lé la. Ouais. É le, non, atann ankor. É le bann motar lé rèspèkté. Ah. É tout demoun. Alor, VTR lété né dan lé zané 89. Ah bon ? Ou konpran ? Ouais, ouais. É apré, ben, nou la u plizièr motar, plizièr pilot de moto. Moin, moin mèm, ma fé la konpétision. Ah ouais ? La konpétision dopi 85. Ah ouais. Shanpion osi plizièr foi. Apré, ma mont de katégori 450. Ouais. Shanpion osi. É moin la form bonpé de jenn. Ah. Ziska zordi, hein. Ouais, ouais. Mi kos lé jenn é tout lé jenn mi mèt o poin, i devien shanpion. Ah, mi di aou, super, alor. Lèkspérians ke moin la u é tout sak moin la u, mon bon pouvoir, mi la rodonn o jenn. É i marsh. Bien sûr, parske tout sak lé pa doné lé pèrdi. Voilà. Donk, vo myé doné. Lé pèrdi, vo myé doné. Voilà, vo myé doné. É mon bann kamarad osi, na tout lé konsèy. Nou tout i roul parèy, nou tout lé bon. Ah, super. Ou konpran ? Apré, nou na in dézièm poin, nou va dir. In dézièm poin, ouais. Bin, mon kamarad, li koné sa, li, ah oui, parèy, ou koné lo dézièm poin. La team VTR, la team VTR, nou na promié vèrsion. Ah, la, son rasin. Ah, voilà. Sa i vé dir dézièm VTR pou lo rès lékip, par rapor a li. Mé ou pa in kol ou la ? Nou vi ton rèv. Vi ton rèv. Vi ton rèv, VTR. Ah, voilà. Moin té kroi vélo tout rout, moin. Non, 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 anfin, vélo tout térin, mé moin té kroi vélo tout rout. Mé nou fé vélo kanmèm, in. Ah bon, dakor. Ah, nou fé vélo. Sé pa in vié toutoun rasi. Ah. Dakor. Mé, é, ou fine prépar masalé, ou fine fé tout zafèr, prépar. Agard komi, la, lékip, la fors. Ouais. La, lo ton lé fré, zépis antrin préparé. Kan i ariv dan linstan la, nou fé shoi. Fé shoi, fé shoi. Non, non, in pé fine fé shoi isi. Mèm si sé, ba, sé in pé lo soir osi, in. Voilà. La, ou fé revnir ali, out pintad, pti a pti. Voilà. Pti a pti, in pti pé, in pti pé, in pti pé, in pti pé. Voilà. In ? Ah, i fo in pti pé, pti pé, alor. Pti pé, pti pé. Moin, li fé pti pé, pti pé, li. Oui, bin oui, li di, mé non, mé non, non, la, inkièt pa, la di. La di, li fé pti pé, pti pé, li. Grat tout suit. La, t'inkièt, moin, in pé la, mi di, aïe, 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 koman i fé la ? Ouais, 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 ouais. Bin la, voilà, dézièm parti. Fé omoin koi, troi parti, la ? Ah, la, fé tout, la. La, fé tout, la, alor. Ouais. In, bon, pétèt pi tro lo tan, fé tout, alor. Voilà, voilà, voilà. Bin, voilà. É ladan, la pa rien, la pa in sèl, la pa in poiv, rien, la. La fine mèt sèl, poiv. Ou la mèt sèl, poiv dedan, ou la pa di amoin. Ah, bin la, bin voilà, mintnan mi koné. Voilà. Mintnan mi koné. Ma la vi lo pti poiv a koté. In, atann, ma fé in gro pla ankor. Voilà, ma la vi lo pti pla, lo pti poiv a koté. In ? Lo sèl, i voi pa, lé blan. Non, bin, zis, bin. Bon, sa, lé blan, i voi pa tro sa, lé in pé transparan, ou voi. Bin, sa fé noir, noir. In, bin, voilà, sé pou sa, go gard piano, la, in. Ou voi ke lé toush noir, ou voi pa tro lé toush blan. Bin. Pa tan la koté. É na bonpé toush blan. In, na pa bonpé toush noir. Ou la vi ? Ou la vi ? Sa, sé konm poiv dan lo kari, konmsa, sa. Voilà. Exactement. La, lo poiv, nou va alé, lo sèl, konm di mèm, nou va pa alé ditou, nou. Voilà, bin, lé bon, ok. La, ou la dé pti morso lo tin konmsa dedan. Dé pti morso lo tin, zis fé revnir sa. Zis fé revnir ali konmsa, alor. Voilà, ouais. In. San son gou. San son lafèr, in. San son gou. É la, ou va voir ke la shoz, sé andan. Voilà, lé bon, dakor alor. Ou la tout kalkilé tout, la, ou la mèm ti kalkilé, ou la mèm fé kalkilé tout, alor. Non, mé tout, in, si mi marsh tou ni, demoun i bèz amoin, bin, si mi ouvri bra, balon, mi... Ah non, mé la loi osi i bèz aou si ou marsh tou ni. Eh bin oui, bin, ah oui, bin oui, in. Oui, ou marsh a kaloupilé. Mé konm mi di, nou sé in mèm tou, promié foi, la proshèn foi, nou koné kan nou ariv, nou koné. In, zis ant nou la, in, si ou té amenn in fèy de vign, olié d'in fèy de kaloupilé, ou té pé kashèt in ti pé lo bann parti. Omoin, konmsa, la loi i arèt pa ou. I fo in gro vign. Non, non, mé parske avèk in fèy, avèk in fèy de vign. Ouais, mé ouais, mé ouais, mé ouais, mé ouais. La di marshandiz vanté, pa tro de valèr. Ah, mé pa pou lo boug. Ah non, pa di sa, moin, la. Pa pou sak i kashèt lo vign. Bin oui, voilà. Fèy de vign. Koman i di, lo shien i aboi, i mord pa. Non, bin, i paré. Bin, la, lo shien i doi in dantié. Mé bon, é, azot dopi talèr la, zoignon, tomat, lay, zoignon, tomat, lay, lay, tomat, zoignon. Mé dopi talèr la, la, la. Zot i avans, zot, in. Oui. I koz pa tro, i rigol pa tro, mé i avans. I koz pa, nou, la. É, kan la sort anba, la donn konsign. Ah, donn konsign, alor. La di, tan sa pa fini, sinon sé o koin, piké. Ah, o koin, piké. Ah, voilà, voilà. Sa, vré lékip, bann vré, sa. In ? Lékip lé vré. Lékip lé vré. Pa bezoin di rien, i koné zot. I koné tout suit. Parèy, sé la rout, sa, sé la rout ki donn konsign, la. On ékout. In. Ah, sinon, sé la rout, néna in aksidan. Voilà. É isi osi, néna in aksidan, si i ékout pa, in. Ah, bin oui, lo boug, ékout. Ouais. Mé la, la, la pti marmay, la, in. Ouais. Ah, la, pou marmay 20 an, la, in. Ouais. La, na marmay konfirmé, la. Lé bon. Tout lé bon, la. Lé bon, la, ok. Non, mé la, sa sort in ti kou, parske, ah, ou dopi talèr la, ou souf, ou souf, ou souf, ouais. Mé ti koné pa ou té in souflèr ? Youssouf. Youssouf, alor. Youssouf. Sa i kas lé kui, vréman, sa. Non, non, pran respirasion, pran respirasion, voilà. Lo sèl mashine a droit la, sé vantolin pou son poumon. Alor ? Alé, vien la, fini la. Sa mèt koté la, sa mèt koté, sa asézone ali, sa mèt tout son zépis dedan la, alor. Ah oui. Hein ? La, mi mèt koté, mi prépar lé zépis avan, apré mi mèt dedan. Lé bon, alor. Hein, pintad la, hein. O dépar, néna bonpé, mé kan fine revnir la. Ah, ou la konpri alor ? Oui. Ah, in ti pé, li. Ah, la, sé in ti pé, hein. Bin. Bon, pa grav. É manz dé morso, sa, i manz pa bonpé, sa. Oui. Lé konplèt, alé, in ti pé avèk le masalé. Voilà. Tu vois ? Bin. Exactement. Le masalé, pankor bon, la, hein ? Non, le masalé, apré, alé vit fé, li. Hein, alé vit fé, li. Alé vit fé, li, hein ? Alé vit fé. Alé, in instan. Bin. Ankor, la pat de fé i mank. Le fé i mank pa. Ah. Le fé i mank pa. Hein, hein. É bon, é laba, lavé le grin laba, non ? Bin, la, la, pou le grin. Mi retourn avèk in ti kou, mi vien oir in ti kou de grin la. Hein, le poi. Atann, la fé, i vé pa atann. Mé la di le boug lé blèm. La di le boug lé blèm, la di le grin pa blèm. Le grin pa blèm. Lé bon, normalman. Ouais. Mé ou fine tinn ali, ou la, de fé. Ah, bin, sa la, la fini. La fini, ah, le grin, bin, apré, nou lété pli rapid ke le kaméraman. Lé bon, voilà, mi koné, mi koné, mi koné, mi koné. Nou la éséyé. Ladan, mi kroi nou va mèt kosa, nou ? Nou va mèt pistash. Kakawèt. Pistash, kakawèt. Non, bin, fo pa donn le non, la di. Ah oui, dakor. Parske kakawèt, lé pa bon. Lé bon, lé bon, ouais. Ouais, ouais, ouais. Apré, talèr nou mèt masalé. Apré, talèr nou lans masalé, sa, dernié. Masalé, sa vit, sa, hein. Ah oui. Bon. Konm le poison, lé rapid. Lé bon, i fo filé. Lé bon. Sa kraz in ti pé zinzanm. Sa kraz in ti pé zinzanm, la. Bin, mèt dan le poison, gingn in pé le, ah, dan le poison, alor, dan le ton, la, alor, hein. Bin, dan le gou. Voilà, é avèk lay, in pé fine krazé osi. Voilà. Kraz lay, la. Lay, zinzanm, lay, zinzanm, hein. Voilà. Sa, sé le fondamantal, sa. Sa, pou poison, sa. Sa, pou poison, sa, hein. Ah oui. Voilà. Voilà. Eh, la semèn dernièr, moin lavé in ti pé de zinzanm mang. Moin la fé in ti kari poison zinzanm mang. Ah, lé bon osi, hein ? Oui, oui, oui. Pa mové, hein ? Zinzanm mang, oui. Lé bon, hein, osi. Mé an fin de kont, sé lidéal pou poison. Pou poison, pou le gou, hein. Mé i trouv pa partou toultan. Moin, mi néna dé troi pié déor laba. Zinzanm mang, mé sa i donn pa kari poison rouz. Ah, ok, mé ésplik pa, avèk in ti pé piman vèr bien krazé dedan, la. Voilà. Ouh la. Lé bon, la. Mé par kont, li la pa tout lané, li, hein. Non, non, non. Pa tout lané, li, hein. Alor ke moin, zinzanm konmsa, la, mé la, tout lané déor, moin. Tout lané. Mé in pé, défoi, li sou tèr, défoi, li lé anlèr. Hein, tout lané. Mé ouais, lé fré, lé bon. Lé fré. Hein, hein. Ou vé dir kan zinzanm i vé dobout, li sort sou la tèr, li dobout. Bin oui, sé konm in boug, sa. Anfin, konm in mésyé, koi. Anfin, konm in om for, koi. Voilà. Voilà, hein. Kan li vé sort anlèr, voilà, kan li vé sort, kan li vé koushé dedan. Fé in kou lo zonm, li fé lo zonm, li. Voilà. Ouais, non, zinzanm i fé lo zonm osi, hein. Ah, konmsa. Ok. Mé sak pou fé lo zonm, koman i apèl pa zinzanm, zing-zang, non ? Zing-zang ? Zing-zang ? Zing-zang, di ? Fo dir sa an shinoi. Zing-zang. La, dan luil k'ou la fé revnir la pintad, nou mèt lé zoignon dedan tout de suit. Ah oui. Hein ? Moin, i pèrd pa lo gou, i pèrd pa rien. Moin, i pèrd pa lo gou. Non. Hein ? Voilà. Voilà. Bien, sa va, sa avans, non ? É, avan, li té rosanm Michael Jackson. Ah bon ? Li lavé son ti ké de shoval tout li. Ah bon ? Ah bon ? Avan, avan, té dans parèy, tout ? Non, in ti pé. Ou la shanj in pé lo fé, hein, parske ou la préféré lo fé ke lo fé de boi isi, parske lo fé de boi té in ti pé, ouais, in ti pé tro lan, hein. La, ou pé ankor razout rien, la. Ou di amoin kan ou razout kékshoz dedan. Bin la, sa razout in ti kou lo... Lé bon, hein. Nou néna in boutèy, la, ke son rol, mi koné pa kosa i fé, la. Mé, Milien, hein. Anfin, ta, mi manz pa. Mi manz pa, mé mi yèm gard. Mi yèm gardé, mi yèm gardé. Sé bon, mi, zinzanm, mi pran tout, moin. Zinzanm, ou pran tout. Li pran tout, zinzanm. Alé, in pé zinzanm é in pé de lay dedan. Lay, zinzanm. De sèl, ou fine mèt dan lo... Nou va mèt dan lo kari, apré, ladan. Apré, nou va razout in ti pé, hein. Na pa piman dedan. Non, na pa piman. Mé bon. Mix ali in ti pé, apré mèt tomat, mix ali. Tomat. In ti pé safran, oubien pa de safran ? Mèt safran, sa va mèt la dedan. Alé, bon. Oui, oui, pou moin, sa, pou moin. Non, moin la, mi manz pa la viann. Manz pa la viann, li. Mi devé èt mèg. Pa mèg, mé pèrd in pé de kilo. Domoun i fé rézim la. Gard léléfan, bin, bann zanimo i manz zèrb la, banna lé gro, sa. Dinozor. Eh, dinozor. Amoin sé milienozor. Ah oui, ouais, milienozor. Mé bon, normalman, bin, li doi manzé kanmèm. Pétèt pa, ah, eh, Aline, eh, kan marmit la. Eh, li la di amoin sa, hein. Ah, ou la, ou manz la viann, ou ? Li, ou la, ou manz, eh, li manz la viann, li manz tout, li. Mé akoz li grandi pa ? Donk, fo mi manz zèrb. Grandi, alor ? Non, parske son trip té dan lo pti. I fo mi manz zèrb. Manz zèrb, li gro konm moin. Voilà, voilà, voilà. Lé bon, lé bon, lé bon. Ah oui, pil mèm, ouais. Oui, oui, oui. Pil, pil, pil. Sa, sé lo gro baba. Ah non, mi koup. Ou koup lo gro baba konmsa, alor ? Gro baba, apré nou kraz, nou mix, sa i lé. Ouais, ou pran ke la po, la, alor. Dabor la po, apré lo ji. Toujour. Avan, sé la po, apré, in ti pé le ji. Le ji, sé touzour apré. Zamé avan. Lé bon, ma pa poz plis de késtion ke sa, ma domann aou zis de mèt la po dési. Mèm le boss. Oui. Ma pa koz plis ke sa. Ah, ou pil, pil, Kalou. Alé, touzour. Regard koman li tien Kalou la. Nana, fors. Voilà, hein. Ali lé konm nout konsèy, li na la fors. Ah ouais, li na la fors, li. Ah, alor. Sé li la fors. Ali la fors, apré nou tout na la fors. Nou tout na la fors, konm di. Ah, ouais, ouais, ouais. Ou sort gro pilon la, ou gro, gro Kalou la. Ah, isi mèm, isi. Le Kalou lé pli lour ke li. Promié foi mi pil avèk in gro Kalou. Ouais, ouais. Mé ou la pran in gro Kalou pou in ti pilon, parske son pilon lé laba. Oui, oui. Hein, konm fé in gro plan su pilon la. Ah, ouais, ouais. Non, mé lé bon. Lé bon. Ok. Bon, bin, aou, aswar, ou la in pé aspèrké, ou la, non ? Ah, moin, aswar, mi fé, i pran soin de moin. Ah, i pran soin de moin, aswar, alor. Lé bon, alor. Dakor, lé bon, lé bon, lé bon. Ok. Bon. Culture, c'est une passion. C'est de mère en fille, dans ma famille, comme couturière. Et donc, azout tout bann tomat dedan, é donk tout konbava. Konbava. Konbava osi, ou la razouté, hein ? Ah oui, nou la mixé talèr. Voilà. É ansuit, bien sir, la patat, ou la razout dedan. Oui. É la, sa mèt in ti pé dolo pou li kui in pé. Tout à fait. Moin, li kui in pé, la sos i vien dedan la viann. Voilà. Le gou i vien idéal. Ah, super, alor. É bon, ok, alor. Yes. Hein ? Non, bin, ou fé in marmit, ou fé le masalé. Ah non, la, masalé, sa fé ladan. Ah, masalé, sa fé ladan ? Ouais, lé bon, alor. Ok. Moin, kraz pa tro, mé isi, dèrièr, moin, mèt prop tout suit dèrièr. Ah, i mèt prop tout suit. Ouais. Ah, lé bien, lé bien, lé bien, lé bien. Hein ? Ah, ou, dopi talèr, ou pil mèm, ou pil mèm, ou pil mèm. Ah, i fo, i fo. É la, ou la trouv in nouvo pilon. Ouais. É sa i va avèk sa, ouais. Lé gayar, sa i bouz pa, sa, hein ? Ouais. Hein, voilà. Sé pa konm lot. La, siklone, sa va avèk pilon. Ah, siklone, li pas pilon la, li rès la, li. Ah, oui. Ou la vi koman li lé gro. Li lé lour. Ou na le bra ? Ou na le bra. Ah, oui. Ah, bin, lé bon, la. Lé bon, lé bon. Ok, Mila, sa va, la ? Lé bon, lé bon. Sa fé koman, marmit la, ou la mèt de luil dedan konmsa, la ? La, nou fé frit papiyon. Sa fé papiyon. Bin, sa fé la soup papiyon. La soup papiyon. Sé lé papiyon. Sé lé... La pi, la pi. La pi, ah, la pi dedan. La, nou sa lans ti masalé lo ton. Lé bon. Sa fé le ti sos. Lé bon. La, nou atann de luil i shof pou shanj ali, hein. Lé bon. Apré, mi di, waouh, alor, hein. Alé, pa tro bien. Lé bon, voilà. Sa, ouais, mon kamarad, moin, la. Alé, é la, ou la mèt dedan. La, ti fé trankil. Ou la mèt in pé dolo dedan, ah oui, dan la pintad, voilà, é ou lès ali kui, ti pé, ti pé, ti pé, ti pé. Hein ? Omoin, kan li sort la, li lé bien tann, li manz trankil. Alor, apré, in ti pé zoignon vèr, mèt par dési. Bon, bon, ke pa si m'la ashté, éfèktivman. Hein, mé si la poin sa, fo sa rodé dan la kour. Ah, mé si, non, non, mé la, non, dan la kour, néna. Sof ke i fo in limièr. Bin voilà, kisa na in ti limièr, Tony ? Mé la trouv in ti limièr, inkièt pa. Lé bon. Hein, alor, in pé zoignon vèr dan la kour. Lé bon. Dèk lé paré, mi di, dèk i tinn, i tinn ali, nou mèt dési. Lé bon, pa de problèm. Lé bon. Alor la, sé zoignon, poiv, zoignon, poiv, kumin, kumin osi a l'intérieur, hein, kumin osi, hein. Touzour, ouais, pou in bon masalé. Ah oui, kumin. Ti mèt pa in kumin. Oblizé, oblizé, voilà. Oblizé, oblizé. Hein, ou la vi, i mèt kumin dan son masalé, hein. La, ou mèt amoin dési, ou la ? Bien, bien. Non, non, pa dési, dedan. Dedan ? Ouais. Pa dan le marmit, alor. Imazine osi, si té lé tout bann la, koman i fé ? Lé pa bon. Lé bon, sa, non ? Ah, sa, sé bon, sé in masalé lo ton. Masalé lo ton. Masalé lo ton ki va fèr. Bravo, alor la, on est impressionné. Hein ? Ah bon ? In ti pé de sèl, parske... Quasiment les terres de mes ancêtres, hein. Imazine, in masalé fé par in kréol. Pa in boug blan. Pa in malbar, pa in boug blan. Pa in kréol. Pa dé boug blan. Mé excusez-moi, sé dé kréol la, non ? Na dé, na dé. Dé kréol, hein, ouais. Sa, sé mon minimum, moin. Konm la, pi bezoin d'èt malbar. É lé bien parske bonom i fé kui manzé. Ah. Sé bonom. Ki la di, sé pa... Sa la, lotodidak la. Bon, la, nou mèt in pé lo tin dedan. In ti pé lo tin. In ti pé lo tin, pa salé. In ti pé. Oui, mé pa grav. Hein, on diré in bon malgash. Donk, apré sa, pran dan la... Ti mani, ti mani, ti mani. Sa lavé, sa lavé. Sa lavé, sa lavé. É la, ou kaloupilé tout suit dedan. Exact. Hein, pou la ramené, hein. Ah, bin, bien sir. Sa dan la kour mon kamarad blèm. Ah oui, koté le mal baré. Ah oui. Oui, mé la, nou mèt toultan tout suit dedan, hein. Ah, tout suit. Tout suit, tout suit, tomat, hein. Konm in vré kari poison, nou bèy la sos. Ah ouais, ou fé la sos dabor, hein. Nou na la sos. Voilà, voilà. Parske i fo mèt dedan, la, hein. Non. Ok, pi bezoin sa, ou. La pi bezoin, pi bezoin. Alé. La tout dedan, la tout dedan. Son marmit i san bien, son marmit i san bien. I san bien lodèr, son marmit ? Oui, san lodèr, i shant, i shant. I san lodèr masalé ? Oui. I san lodèr masalé. Non, mé sa, na rienk lo silon dedan. Ah, poukoi la, alor ? Na rienk lo silon, hein. Ok. Mé konm si lodèr silon, mi fé. Ouais, ouais, ouais. Ah, zot né i doi èt bon. Ou la mixé oubien ou la mèt silon konmsa ? Pardon. Mé la, li té krazé avèk lé zépis. Ah ouais. É toujour in ti pé dedan, fé frit ali, fé rousi ali, an antié. Lé bon. Moin ki pas sou la dan, la. Hein. Ou san ali, alor ? Ah, moin, mi èm sa, moin. Ah, moin, mi èm. Lé bon, lé bon, lé bon. La, nou fé fonn tomat la. Fonn ali, la. Ah, la, nou sa fé la sos. La, fo tomat la, i fonn pou li disparèt. Pou disparèt. Pou li disparèt. Konm la maji. Pou li kraz sou kuiyèr, la. Voilà, sa mèm. Voilà, apré, nawal. Apré, nawal, ouais. Lès anou mèt in ti pé masalé. Alé. Mèt lo ti masalé dsi. In instan, nou mèt masalé, hein. Mèt in ti pé masalé, nou lès rousi. Ma anvoy aou in texto. Anvoy amoin in texto. Sa fé koman ? Lé bon. Fami Tony fé sa. Ah, sa, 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 Laïdon Family. Ah, ouais, ouais. Ma zamé travay avèk, na gouté ansanm, mi dékouv. Ouais, ouais. Son masalé, sa. Na gouté o fur é a mezir, na gouté, si fo razouté, si fo pa mèt, mi koné pa lo masalé. Exactement. Mé pé kèt bon. É pé kèt bon. Pé kèt bon. Voilà. Déza la koulèr, mi trouv lé pa mal. Sé sa. Pa tro noir, pa tro blèm. Voilà. Na lèr d'èt bon. Na di sa talèr. Voilà. Inkièt pa. Bon, konmsa, fé tomat la. Gard in kou la. Gard in ti kou, si la fine fonn asé a mon gou. Mank ankor in ti pé. In ti pé. Ouais. Bon, bin, kouv ali in ti pé. Ouais. Fo li disparèt. Si apré la maji, apré la sos lé anlo, nou vé pa la sos anlo. Lé bon. Nou vé la sos lé bon. Qu'est-ce qui se passe ici, là ? Mèt ankor dolo. Ouais, pi lès ankor. Lès ali kui. Lès ankor. Ou tès ali la, alor ? Ouais. Ouais. Tès ali. Ah bon. Lès ankor. Konmsa, sa, épi la ankor, i fo rédui ali konmsa. Non, non, fo lès, non, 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 la, la. Ouais. Fo voir si i fo li fors in pé d'fé oubien bès in pé d'fé dsi. An fonksion. Voilà. Voilà, an fonksion. La, nou kit ankor d'fé in ti pé bésé, nou kit ali bien kui, bien rédui, apré. Ouais, bon. Mé lésansièl, lo pintad i kui pi. Ah ouais, i kui pi, hein. La, li kui pi, hein. I kui pi. Ah, non, non, non. La, li mizot ziska kan la viann i devien tann. Ou la rajout lo masalé dan lo tomat la, alor, hein. Voilà, in ti pé déza, pou dékouv ali koman li donn dan la sos. Ouais. Si i mank dan la sos, ki vé dir i mank dan lo poison. Ah bon. Ah, dakor. Lé bon, ok. Ok. Kim, tu manges du massalé, toi ? Massalé, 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 le thon. Massalé poisson ? Ouais. Ah oui, c'est excellent. Ah ouais. É ou la déza vi in kréol i fé in massalé poison ? Tout kréol i fé in massalé poison, non ? De souvenir, mé èl, Kim, zamé èl i rapèl pi. Ah. Il y a 20 ans en arrière, la déza manz mon repa. Mé èl i rapèl pi. Non, c'est pas possible. Si. C'était où ? Ah, alors, je peux te dire Bourbier, si ça te parle. Mais oui, Bourbier-les-Hauts. Oui. Ah. Avec qui ? Pas Jean-Pierre Denain. Ah, ben si. C'est pas vrai. Un petit hommage à défunt Christian. Oui, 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 oui. Ben voilà. Ben voilà. Té, ben La Réunion lé vréman pti. Non, c'est sur Kanal Austral qui est le hub de toutes les rencontres. Exactement. Le hub de toutes les rencontres, hein. Voilà, hein, voilà. Li di La Réunion lé pti, pti, oui, moin sa, oui. Non, parske la boul lé pti, sé pou sa, la. Ah, la, sa, sé in ot zafèr. Un truc, mais ça dit à Jean-Claude Coindin. Dis un bonjour à ma maman, là. Ah, ta maman qui nous regarde tout le temps, Maman regarde tes émissions de cuisine. Fais-lui un coucou. Ouais, on lui fait un petit coucou. Elle s'appelle comment ? C'est toi qui dois lui dire. Non, mais dis-moi. Elle sera contente. Elle s'appelle Madeleine. Ah, Madeleine, on te fait un petit coucou, Madeleine. On espère qu'un jour, on va te voir ici avec nous. Soit cuisinier. Je l'emmènerai. Voilà, voilà, tu l'amènes, tu l'amènes faire un petit tour avec nous ici, voir comment on cuisine, ou peut-être que elle aussi, elle cuisinera avec nous. Hein ? Èske lodèr i pas dan lo téléfone, la ? Non, lodèr i pas la, lodèr i pas dan lo téléfone. I pas, i pas. Mé koman i lé la, i lé pa mal, koi. Ah, ouais, ouais, ouais. M'anvoy in mésaz, banna. Hein ? M'anvoy in SMS. Anvoy lodèr par selfie. In SMS. Hein ? Mé nou na droi in barkèt pou partir ? Oui, bien sûr. Fo atann in ti pé solman. Juste le temps que mèt le poisson dedans dans un petit instant. Mé sa i kui vit, sa. I kui vit, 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 vit. Voilà. Le poisson dedans, hein, tout de suite, hein. Ah oui, sitron dedan. Ou la mèt in pé sitron osi ? Non, mé sitron pou in ot nafèr. Ou sa mèt in sitron pou in ot nafèr. Sitron, néna su lo pié déor, mé la, i fé noir in pé. Hein, i falé demann in ti pé. Sinon, di anou, sé, sa. Ah ben, hein. Alé, bon, atann, ma la in pé sitron vèr, mé la, hein. Oh, top. Lé bon. Sa mèm, sa pou sos piman koté, sa, sos piman koté, hein. É la, ou la rajout tout ton dedan. É la, ou mélanz ali dedan. Dousman, sa mèt dolo apré, in ti pé dolo dedan, alor. Lé bon ? Ah, ben oui. Ok. Omoin, konmsa, li fé in pé de sos. In ti pé de sos, pi nou fé kui lo poison, mé nou tourn pa tro. Lé bon. Pi la sos i rant bien dedan, ben voilà, sinon, koman. Ok, ok, lé bon. Konbava desi. Konbava ékrazé. Hein ? La mix in ti pé konbava. On rajout desi pou donn son gou, la, alor, hein. Voilà, pou relèv in ti pé. Pou relèv in ti pé. Non, na zoignon vèr, si, vien, tiens, non. Zoignon vèr osi ? Ah, ben. Apré, oui. La parti rodé dan la kour. Bah, ou koné pa la koz, bah, poukoi alé rodé ? Atann talèr. Talèr, avan manzé, alé rodé. Lé bon. Sa i mèt an dernié, sa, de tout fason, hein. Bah, oui, sinon, i kui apré, bah. Lé bon, alor. Ben la, nou prèsk fini, hein. Mé la, nou la vi ke lavé banane, si ou koné sa, la. Té koup dé, troi fèy banane, non, té fèy banane. Ah oui, nou té fé déza, ben oui. Non, mé mi di ramas in ti pé, ouais. Sa i fé mal la boush. Ben, ou va pa la pèz la boush. Ben, ma vi koman la pèz, sa i fé mal la boush, sa, koi. Lé bon. bon, korèk sa. Ou la mèt in ti pé dolo, ou la mèt in ti pé dolo dan out machin. Ah. É la, ou sa bouz ali in pé. Ou la pa vi ? Non, ma pa vi. Bin, ou té loin. Ah, moin, i fo donn amoin lapéti, ouais. La, kan ou oi amoin, ou na pa lapéti ? Déza in ti pé. Ah bon ? Zot mi rant pa dan zafèr, gard pa moin, moin, ou koné ? Fo pa rès, tank ou rès dovan, lé pa grav. Tank ou rès dovan, lé pa grav. Donn plis lapéti ankor. Bin, lé bon, la. Mé la, dèrnié. Ou na le droi, sir. I fé pa piblisité pou Kanal Austral, mé ou na le droi. Plis fé lé o ankor. La boush lé anou, donn la fors. Lé bon. Ouh, ba, fé drès mon doi d'pié. Shanpion, ouais. Toujour. Bin, a fors d'èt formé par banna, hein. Ah, lé bon, ok. Sa fini, la. Atann, nou sa tourn in kou. Alé, tourn ali in ti kou. Moin, i di touy. I touy. Moin, i kraz pa. Touy, touy, ali, non, moin. Alé, sekoué, sakoué, sakoué. Sakoué, ouais. Zé kayom. Hein ? Koul. Alé, mon frèr. Alor, sa, sé la teknik de fason ki kraz pa. Sa, sé la teknik pou moin kraz pa, épi pou di nou travay in pé. Ba oui. Mé tro fasil. I fo sa lèv in pé le marmit, kan mèm. La, la, nou ti masalé le ton. Atann, fini de kui. Super, bon, la valèr lé la. Lodèr lé la. Mé lodèr, banna i voi pa, i antann, i san pa. Ah, santi sa, zot. Ah, nou fé pa masalé blèm. An tou ka, voilà. Ah, la, nou lé bon. Nou lé bon, nou lé trankil. Donk la, ou lès ali rédui in ti pé. Ouais, 5 minit. Nou tien sho, la. La, ti fé zis pou tenir sho. Le tan i ariv zis lèr pou manzé. De ri lé sho. Nou la réshof in ti pé le grin. Laba, nou néna le ti pintad k'on va voir. Nou lé antrin fini rédui dousman, atandri la viann. Nou mèt sis le zo, tout lé bon. Nou balans lé zafèr koman. Lé bézé, moin, si mi vé rienk la viann, moin, koman mi fé ? Madam, bin la ou trap la viann, ou mash. Le zo i sis, la viann i manz. Ah, mi èm pa le zo, mi èm pa, mi èm pa le zo, pou pa dir dot shoz, mi èm pa le zo. Mi èm, ah, moin osi, mi èm la viann. Ah, la viann lé bon, sa. Ah, sé, non, sa i... Alé, on diré néna sa gouté, la. Ah, oui. Mi voi néna pasé dèrièr, la. Alor, le gou lé bon ? Le gou lé bon. I rès rédui in ti pé de lo dedan, apré le top. Apré le top, la. Oui, oui. Bon, bin, nou atann ankor in ti pé, alor. Voilà, in ti pé. Alé, sa kui in ti pé. Ah, sa, sa, é la, otroman, konmsa, sa, sé in pintad ke lé nouri o maï. Sa, pintad maï, sa. I sort dan lé o Sin-Pol. Ah. Sin-Pol, Bèlmèn, la-o. Tan Rouz. Tan Rouz, Tan Rouz. Dayèr, in ti big up. Koman i apèl Stéphane. Kamarad Stéphane. In biker, mé, hein ? MV Agusta. Si Facebook, zot la bezoin bon zanimo péi, sort la-o. Li lé pa la aswar, mé sé le fréro biker isi. É sa, sé bann pintad bio, sa, hein ? Ah oui, oui, sa pintad bio, i pran dopi lé pti konmsa. Kan na 3 kilo, la nou di nou vien la aswar, la di, lé gars, vien trap pintad, nou mèt si koin d'in, nou fé kui, nou partisip, li lé pa la, mé le kèr lé la, la fami biker, VTR, nou lé la. Voilà. Nou, sa lé konm tout lékip moto, sa. Shakinn na zot ti group, shakinn na zot ti klan. Mé zot lé solidèr ant zot. Touzour. I fo. Apré, nou rès kréol, hein, nou la touzour ti dialèk. Konmsa, lé dedan. Mé nou, nou yèm, nou tout, nou parèy, Krèt d'Or. Krèt d'Or, nou yèm sa tout. Lé konmsa. Voilà, la lé top, la koman. In ti kar d'èr, nou pas a tab, nou manz. Ok, lé bon. Sa lé bon. Ok, atann, atann. Voilà, mèrsi. Sé koi la fé ? La monté le gout a bout la. Ah, li di amoin, vé in gro morso pou gouté. Bin non. Mé non, mé pou èt sir ke lé bon. Mé ti morso isi, akoz ? Mé non, mé le ti morso, tout gro zafèr lé bon. Non, ti zafèr isi lé bon. Donk, i gout in ti bout. Si la viann lé bon, ah oui. Bonne voix off dèrièr. La viann lé bon. Poison lé bon. Ou la fé koi, li ? Ah, banna lé danzéré koméla. Vo mié sa, sa va. Non, mé li koné ti bout, li té pa dakor. Li di, manz in gro bout, mé manz in ti bout. Ah, mé in ti morso, mé gran, mé pti. Ah, li lé pti, li fé gro zafèr. Bin non, pa bon. Voilà, in ti morso, nou gout. Lé kui, lé pa élastik, koman poison lé bon, ti poison fré. Le gou lé bon, de sèl lé bon. Moin, mi trouv bon. Pèrsone i mèt in ti pé plis de sèl, mé apré, fo in ti pé pou tout le moun. Vo mié razout ke na tro. I manz in ti piman a koté, konmsa i kash. Agard sa. Ouais, bien, on va. Ah, la, la, la. Kari, mé ti sos piman lé la. Voilà. Sa, parèy, le dé i pas pa. Nou fé valid par lékip, la di lé bon. Ah, ou vé gouté ? Mèt la min. Mé pa tro for. Ou di ou ? Oui, atann, voilà. Manz ali. Ah, ou di amoin kosa ou pans. Ma manz vréman. Oui, i arash. Lé bon. Le gou lé bon. Le gou lé bon. Mé i arash vréman, hein. Sé in sos piman. Sé pa in konfitir. É sa, i fo dir. Voilà. Eh oui. Piman, néna son non, fo lé for. Fo néna in gou piman. Fo néna in gou piman. Non, mé apré, la, défoi, le piman, la, i fo néna in ti gou, in ot trik a koté. Ah, si néna in gou salad, lé pa bon. La, néna in bon gou, lé bien asézoné. Oui, amoin, mon momon la touzour di, mé fé kari pa tro piman, mi yèm pa piman. Mé oua piman la, sé pa pou manz koman i fé salad. Alé manz salad laba. Kan i mèt le piman, piman, fo i piman. Piman, sé, pardon. Piman, sé piman. Donk, sak i manz piman, i manz piman. Si ou manz in ti pé, mèt in ti poin. Si ou yèm bonpé piman, mèt bonpé. Mé apré, ou transpir. Mé déza, i fé sho isi. É sa i vé dir lé bon. Sa i ouv lapéti, sa. Ah oui. Sa i pas konmsa. Ah, la, gard la, laba dérièr. Alé, oua, ah non, non, oua nout kamarad dérièr, laba. Marmay blan, épi dori blan. Alor, dori lé bon, pa bon ? Ah, dori lé an form, la. An form, la ? Dori lé an form. Gard sa, koman sa lé blan. Ah oui. Fo gouté osi sa ou pa ? La pa bezoin gouté, dori la. Fo gouté ? Non. Non. Ah ben voilà. Ann dékouv le ti kari pintad k'on va voir. É la, la, lé bien rédui, lé bien kui. Va rès pou gouté, pou voir si sa fé lé dos. Sa i bri, parèy lor dan marmit la. Eh, lor la top, mé bon. Sé lor, lor bronz, lor bronzé. Sa sé lor de la pint. Lor de la pintad. Lor de la pintad. Ah oui, la, nou résof in ti pé le ti poi. Voilà, nou résof tout astèr. É konmsa, nou sa manzé apré. In ti kar d'èr, nou manz ali la. La, nou sa mèt in ti pé la koulèr vèr, parske fo touzour mèt légim, nou la di. Mé èske le zafèr vèr la, lé ésansièl ? É amoin, mi trouv i raport in ti zafèr. Néna sèrtin i raport in ti savèr épi in ti koté vizièl. Ah, nou, si nou bann gran shèf isi, nou tout, nou, non, ah, nou na droi a la boté. La di lé bon, mé sé zis fé zoli, sa, sirtou, hein. Ah, i fé zoli, mé mi trouv i donn in ti gou osi. In ti gou, ti gou pèrsi, in ti gou, in ti zoignon fré, la, in ti koté krokan pou le ti zoignon, in ti koté... Bin la, i fo voir si bann komi i trouv laba la, parske la, i fé noir, la. La, fo voir si banna sé komi ou sé komik. Ah, bin la, mi pans ke banna sé komik la, la, i fo nou poz banna la késtion, lé gars, azot komi, azot komik ? Azot komi, azot komik ? Komi, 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 la ké zoignon, komik, nou sa ri. Ah, bon, bin la, na... Parske la, le problèm, sak i fé noir, mi koné pa égzaktoman ousa i lé. La, si mi di in afèr, banna sa di, mé lé rasis, bin, i fé noir, banna lé noir. La, fo sa dan fé noir. Alon, ma alé èk banna, ma éklèr la limièr. Voilà, alé. Alon, nou sava. Nou sava, zot lé ékléré, sé bon ? Le premié loto laba. Té la, la, ou la pèy ou pa ? Ou sir ? Oui. I fo atann le kouto la, koman i fé la ? Régis ! Atann pi, Régis, Régis, sé... Le kouto soi parti. Régis, sa pou sign papié. Ay, ay, ay. Épi li sign papié, 6 èr fini, hein ? Voilà, la tout konpri. Ah oui, non, mé sa pa mal, ba, sa. Li la bien di, tout sa. Ah, sé ou pa la ? Ki Régis ? Le shèf pi la. Bon, bin, le shèf pi la, bin, tanpi pou li, hein. Régis ! Ah, le shèf i ariv la, non ? Ah, é mèm avèk le kouto. Ah, avèk le doi, i fo pi bezoin ouvèr, pa bezoin. Sa, nou pas par dèrièr loto. Alé, fé le tour, fé le tour. Li la fine koupé, pa grav, inkièt pa. Ah, vas-y, lé... Tiens, bin, tiens, bin, mi pé pa tenir, koupé. La fini rouvèr portay, tout lé, pas par baro, la. Touzour bon, i a mèm pou fé la direksion. Ah, bin, kisa la di sa ? Kisa la di sa ? I a mon kat bann atèr la, bin la, la. Li pran, sé pa bon. Pézan. É bon, la fini, la fini la kéyèt la. La fini la kéyèt. Ou la ramèn in ti bouké, in zoli ti bouké. In ti bouké, in ti bouké. Ah, par kont, nou la bien vi k'ou la ariv an rotar, hein. Ouais, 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 ouais. Bah la, té oblizé fé sa la min, hein. Fé noir konmsa, parti rod sa. Atann, mé, patron, ma di aou in afèr. Di amoin, di amoin, di amoin. Kaméraman la vi. Néna kat kapitèn bato parti. Ouais. Na poin inn la amenn la klé pou démar bato. Ay, ay, ay. Falé in vié matlo, té ariv avèk manivèl pou tourn bato la, pou démar. Bato a voil, lavé pran le van de, donk bato i avans pa. Lé vot la, la, ou la ni avèk in ram, ou la ramé. Ah, bin, é donk, ou parti trap zoignon vèr. É bin, na pa konpri sa. Voilà, ou la rish zoignon vèr. Ah, la, néna ti zoignon vèr. Konm talèr la, nou té antrin débat pou la boté, mé i amenn in ti koté krokan, in ti savèr. Voilà, voilà. Li di amoin konmsa, li té antrin débat pou la boté dé produi, mé nou, nou diré plito ke nou se bat pou la boté de nos produits isi a La Rényon, hein, puiske nou na dé super bon produi isi a La Rényon k'i fo mèt an valèr, hein. É défoi, bin, nou sava shèrsh dé produi ki vien d'ayèr, alor k'isi mèm a La Rényon, nou néna. Bref, sa i kout in ti pé pli shèr, pétèt, le produi de La Rényon. Mé le gou lé pa parèy, le gou lé diféran. Lé pa parèy kan nou koup o pié. Ou koup se zoignon vèr la, hein. Li lé vèr déza. Bon, li lé bon, li. Parske li la, li lé sové, li. Ah oui, li lé sové é li lé béni dé dié. Poukoi ? Parske la poin tro zoignon vèr ki ariv isi par bato. Oh oui. Mé imazinons son papa, le zoignon, ou son momon, le zoignon. Ah ben oui. Mé sa i sort Madagaskar, sa i sort an Chine, sa i sort in pé partou. Mé kisa i di anou ke dan sé zoignon la, la trasabilité, kosa néna ladan ? Du sulfite, hein, dé konsèrvatèr dedan pou arivé ziskisi, tousa, nou koné pa. Alor, sa ti gingn, hein, plant in ti pé shé zot, omoin, konmsa, zot nora in ti pé de produi de La Rényon. É sa ti gingn pa ki abit an apartman, hein, di moman zot na in ti balkon, é ben, mèt dé ti po, hein, aroz tou lé matin, an shantan, hein, omoin konmsa, la, hein, zot nora osi dé produi de shé zot, dé produi de La Rényon, dé produi de zot balkon, ki sera osi bon é pétèt mèm myé ke tout lé produi ki ariv tou lé zour isi. Exact. É la, nou prézant le produi. I sort ki, koman nou fé sa parèy lé mis, akout sa. Ah, la, atann, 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 atann. Akout sa. Voilà. Zoignon la kour. Bon, ben, i fo aou in biyoun pou koup ali, apré mèt par dési, non ? Par dési, apré nou pas in ti pé tab, nou manz. Fo zis lav in ti pé parske défoi, ou koné, in ti pé de pousièr, hein, in ti pé de tousa dési. Inkièt pa, li la fine gouté, li la di. Ah, li la fine gouté. Ah, moin, ma di, oh. Koman, non, ou pé pa dir sa koman, mé koshon i rès konmsa. Mi pans pa na produi shimik la-dsi. Non, sa, apré. Voilà. Sa, la fimié sheval, bien sir. Non, eh ben, la poin d'ot produi shimik. Tank sé pa le sheval, té ti. Non. Mé le fimié, le fimié. Eh ben, bon, le fimié kan mèm, hein. Ouais, mé le sheval lé pli lour ke le fimié. Ben, krazé. Ah ben oui. Ou la pa vi sa, ou lé la, kan mèm. Oh. Ah, nou rins bien, pa tro. In ti pé la tèr, nou tir, nou anlèv le bann ti opèrkil, le bann ti fèy, koman sé gaté. Mé le bout, gaspiy pa, nou gaspiy pa, marmay, hein. Ou va planté. Ah, ben, pétèt pa le bout la, li pousra pa. Mé konmsa mèm, koman, soi sé in ti ké zoignon, in ti bouké, konmsa, bouti, koup la tèt, pik dan la tèr. É i pous. Dé semèn apré, zot i manz. Eh oui, i pous. Dé semèn apré, aroz, donn in ti pé dolo, nou lé bon. La, nou koup an rondèl. Hein, sé normal k'ou koup, koman, na pa tro la salté dan le fon, lé bann ti pomad, na pa. La, nou lé bon. Alé, bon, la. Alé, alon koup. Alé, alé. É nou na in ti biyo, par isi. Ah. Ah, nou lé parti. Koup in ti rondèl. Alé, 5 milimèt, nou larg dési. La, fo kont le nonb de milimèt ke néna, alor. Sa, le koudèy, le koudèy. Mé tout bann kréol, sé le koudèy, koman i fé la ? Nou la aprann konmsa. Koman, an fèt, la, le koudèy la, sé parske, konm i di, mintnan, le tèrm teknik, nou lé otodidak, non ? Nou gard momon, papa, fé ki manzé. Nou navé poin le mèt, banna té pran pa le mèt, té di, oh, mon garson, ala t afèr. 5 milimèt. Ala t afèr. Ah, gard le doi koman i lé. Voilà. Ah, le doi i glis. É toi, ou koup pa de doi, sa, le doi fine gingn le kou, mé li gingn mèm. Konm in bon motar. In motar, i gingn le kou kan li èm la. I plis roz, mé i vien kan li lé pi roz. Pa grav, sa. Voilà. Kan la fine géri, nou lé ti mèm, nou fé pété. Alé, alon. Alor. Alé, la mise en place. É la mise en place, sa, i fo konèt, hein ? Moi, je connais plus personne en Harley Davidson. Ah. Son. Sonn bien an plis, hein, sonn. É sa, sa sonn, ouais, ke marmit sho la, hein ? Devan mon marmit, mi atann mon zasièt. Mé sa, la, sé o ka ou i koz pou moin. Zamé, ah la la. Mé nou atann pa. Alor, le grin, tousa, le pintad, le ton, le piman. Il faut toujours un bon ordre quand même, hein. Toujours. De droite à gauche, gauche à droite. De ri, kari, grin. Ah, déza, si ou donn pa dan le bon sans, la, ou lé a lanvèr, la, baisé. De ri, de grin, kari é piman. Falé tirer dedan. Ouais. Bon, lé pa grav. Sé sa, sé sa. Lé bon ? Lé tro pti. Tro pti. Ah oui, rant pa. Voilà. Si sa fé rant pa, non, ankor le fé. Alé, mèt in ti pé la boté, in ti pé partou. Alé, ziska si de ri, mèt in pé zafèr. Voilà. Ah, té, sa lé bon, sa. Partou, partou. Le grin pa tro. Non, le grin, i mètra pa, parske sinon, i pa mèt ti kari laba. Alé, ou va mèt in ti pé dsi. Ah, apré, nou va lès in ti pé si koté, sak i mèt dan son zasièt la. Ouais, parske néna sèt i èm pa tro manz sa, donk. Sé sa, égzaktoman. Alé, je parle en connaissance de cause, hein, donk le moun i èm pa tro, sé moin. Ah bon ? Sé pou sa. Voilà. É la, in ti pé dési, zis pou gingn la koulèr. Apré sa, ki vé mèt. Koman i fé konmsa ? Gout sa, dèrnié kou d'sos. Voilà. Eh, lès sa pou banna, oh. Voilà. Lès sa pou... Ah, moin promié fini, hein. Ah, bah, lé bon. Sa, mon garson isi, ladan, i manz sa kri. Ah. Ah, mon garson. Bon, bah. Big up, mon garson, va boir, va boir. Na inn, pasé, mé lé top. Konmsa. Eh ben. Suiv le papa, i éséy. Ah bah, il faut, hein. La relève, la. Mais il faut toujours un suivre. Toujours, marsh droit, sé lésansièl. Arèt afèr. An tou ka, sété, la, nou lé pré. Sa manzé ? Sa, nou sa bèl ti kari, sa bèl ti repa, partaz avèk le chef, lé la. Sé Koin Indien, Saint-André, nou pas in bon ti moman avèk la team VTR. Lékip lé la, nou ni, nou lé la, nou prézan, nou fé in ti manzé. La team Biker, VTR, lé la, si mon droit lé la, nou sa kraz in ti lanbians ansanm, partaz in bon repa, nou lé kontan. Mèrsi an tou ka d'avoir invit anou, si Kanal Austral, nou lé la, nou lé prézan, VTR, lé dan la fors. Alé, big up, nou tout. Regarde ça. Hein, nou va dir mèrsi à notre cher copain qui nous vient de métropole, qui nous a ramené un côte de bœuf maturé. Voilà. Donc, interdit au Malbar. Ah ben, mais là, comment il fait là ? Ben, c'est quoi ? Est-ce qu'il y a le bœuf dedans ? Non, mais regarde tout ça Malbar à terre, là. Les côtes de bœuf maturé, là. Bœuf, voilà, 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 bien dit, voilà. Ah, moin, sé Malbar, mé pa gingn solèy. Non. Et Malbar blanc. Non, pa de bœuf. Viens, viens, viens ici, on va demander à Richard de nous goûter la côte de bœuf maturée. Hein, Richard peut le faire, hein. C'est pas côte de zébu, hein. C'est côte de bœuf, ouais. C'est côte de bœuf, hein. Côte de bœuf. Ah, moi, je vois, qu'est-ce que je vois ? Dis-nous ce que tu en penses, hein. Hein ? Ah ben, pourquoi ça fait pas ? C'est un cirage. Et c'est une vieille vigne, hein. Une vieille vigne. Hein, donc, ce qui veut dire qu'il est un petit peu fermenté, un petit peu sucré, hein, comment on dirait ça, un petit peu boisé aussi, mais très, très fruité. Très fruité. Hein, il est assez fruité pour un vin rouge, hein. Côte de bœuf maturé. Non, c'est pas un Bordeaux, ça. Je vois pas, hein, mais bon. Bon, on y va ? Allez, on va manger ? Allez, on va manger. On va manger. Alors, Christelle, tu te sers ? C'est pour Cristal. C'est pour Cristal. Hein ? D'accord. Hein ? Ça, c'est la pintade, hein ? Cristal i manz pintad dopi kan ? Di pa rien. Di pa rien, li va gouté. Délice poulet. Délice poulet. Bon, c'est bon, on y va alors. On va aller manger là parce qu'ils ont fait à manger. Ouais. La team VTR, ça, hein ? Ouais. La team VTR a fait cuire à manger. Ouais. Ben, maintenant, il faut goûter pour voir si c'est bon. Ouais, ouais. Et il y avait quatre cuisiniers, Mé mèm si sé pa bon, sé bon. Vèy aou, hein. Sé pa bon. Voilà, mais tout le monde a bon. Il y avait, comment, les cuisiniers, mi koné pa zot non, mé le manzé i san bon. Ah, le manzé i san bon. Et puis, il y a quelqu'un qui nous vient de métropole, oui, hein, 45 ans en France, là-bas. Il vit en Alsace. Il vit en Alsace, du côté de Colmar. Oui, à Kingersheim. Ah, ouais, ouais, ouais. Mé atansion, lé Kingersheim, sé le méyèr. Ah ouais. Ah, Volgelsheim, à côté. Et la banane, eh, tu parles quelle langue, là ? L'allemand. Eh, il habite, où ça, il habite ? Kingersheim. Il habite Kingersheim, où ça ? Volgelsheim. Non, mé koman té di, pi, mé té fé Kitsen. Kitsen. Mé sé la, si, hein, Volgelsheim. Ah, maintenant, si nou monte, nou sort Kitchen. Kitchen. Dans la cuisine. Non, non, bon. Eh, la mèt zoignon vèr sur le riz aujourd'hui, hein, Miguel ? Sans un peu de modèle. La innové, la innové, hein. Mé bon, ok. Bon, allez, allez, sèrv azot, hein. Voilà. Bon, Richard, toi, tu manges tout, toi, hein ? Comme d'habitude, mange tout. Mange tout. Attends, on va demander, on va lui demander, hein. Tu sais comment on dit bon appétit en malgache ? Parce que Richard est malgache. Bien sûr. Pas du tout. Mais tu sauras, et après, là, tu vas jamais l'oublier. Ben, mi éspèr. Mange tout. Ah ben, mange tout alors. Mange tout. Et en malgache, on dit ? Mange-toi. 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 Regarde, mange-toi. Voilà. Merci. N'oubliera pas. N'oubliera pas. Mange ça. Mange-toi, pas mange ça. Oui, pou in foi, ma la, normalman, ma pa manzé midi. Donk, alé, bon. Gard mon zasièt, koman lé gran. Bon. Ah, sa, li dor pa, hein ? Hein ? Le tan i digèr. Ah, moin, kan mon vant lé plin, mon pé tir, ma la somèy, ma pa somèy, mi dor. Hein, mon va ésplik aou in ti poin, sé ke banna laba la fé bril lo ri. Hein, é pi nou va mèt in ti pé dolo a la fin, nou va fé in ramapan. Hein, coucou à Simone qui regarde à nous, hein, qui a fait à nous dernièrement un ramapang. Le ramapang, c'est de l'eau que vous mettez dans la croûte du riz. hein, é ou lès fé bouyir in ti pé, épi nou boir sa talèr konm in té avan de partir, omoin konmsa nou lé sir ke se soir nou digèr bien tout sak nou la manzé. Dakor, ba oui. Lé bon, lé bon. Bon, bin, nou artrouv in proshèn foi, alor. Bin, bon apéti. Ba oui, bon apéti, hein, é mèrsi bokou, hein. Ah, oh, mèrsi, mèrsi, Kanal, hein. Mèrsi, mèrsi, mèrsi. Nou artrouv la proshèn foi, ousa nou ? Bin, nou artrouv la proshèn foi, ba, sur Kanal Austral, non ? Atann, fo mont le bon doi, la. Konmsa, konmsa. Sur Kanal Austral. Sur Kanal Austral. Allez, à la semaine prochaine. À la semaine prochaine. C'est bon. Allez.